Tereklerni añlamaq ve qaysı türküsini men yırlayım söylemek. Men başlayım. Ant etkenmen söz bergen. Doğru, doğru, doğru. Endi. Ant etkenmen söz Milletimce ölmegen sabah. Aluştadan esken yel. Doğru, doğru. Alimniñ qaşları oynadı. Ağusnıñ. Kelişerince alayım, men de seni alayım. Batamaz da qaçmaz. Давай, давай. Aluştadan. Baq mında. Aluşta alıp qaçar. Yoq, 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 yoq. Ne bu? Ne bu? Kelseñiz alayım. Bilmeysiz. Söyleyeyim. Ana tilimin güzel Давай, давай. Yoq. Endi başlasın. E, Baba, мы теперь сынем. Yaşa böyle Qırımım, menim Vatanım. Endi kim? Men. Hatice, Elmas вообще. Alimniñ qaşları. Değil. Andım yandım. Уже güzel şey yırla, то biz anlamayıq. Просто anlamayıq. Anladım. Aluşta alıp ketiriş хорошо. Aluştadan alıp ketiriş. Ay endi. Aluştadan kelse de alayım. Alimniñ qaşları oynadı. Aslında nasıl qızıqlarına veranda toyunda? Bir. А, ну Hatice yoq, onı yoq, degil. Qanasında. А, Yaşa gül Qırımım. Ana tilimni bersem, endi güzel laf etsem. Endi men. Да. А, kelsene alayım. Не, Aluşta alıp ketiriş хорошо базар. Зайчики сантелику. Ну, у Aluşta alıp ketiriş. Ну, Men söyledim onu. А, Да. Aluşta. А, kelsene. Yoq. Men sen. Kösterdim onı. Doya. Ay, ana, ay, baba. Balaları yıldız var. Otur, Em qız var. Biz de tadım. Türkü türkü degil. Evet, Stop, stop. Aluştadan kelsene alayım. Aluştadan. Ketiriş хорошо. Alupka Alupka geç. Alupka, alupka. Alupka, alupka geç. Anne. Alupka, alupka, alupka. Alupka, alupka, alupka geç. Хорошо, базар. Жуя иски, не var. Alimniñ qaşları oynadı. Yoq. Ay, Da. Aluştadan ne o? Это Hatice. Ana başqası. Otur. Da, da öte yoq. Da. Gel. Ne o? Aluştadan eski Dağdan keçti Sen Anda ötkenmi? Meletimde ölmege. Ne rыбка, а balıq ya da çebişçum. А o tatarами А sen para dinleme. Ha, o sen sen öyle dedi. Давайте давки, не söylemeyeceğim. Dağdan çıktı taşladı. Sen kızı. Ne мы подумала. Ne? У не, у бысы, не А я не дам. Dağda yedi çeçeği, biz seni çok Ay, özledik. Балерина. Annem, nesi? Kızı, endi men. Балерина тут. Endi men. Endi. Endi. Hatice. Bilmeyim. Ana söyleme, ben sevmem. Balerina. Öyle. Selam aleyküm. Selam. Abone. Ne o? Bu uçak. Adayın sesi. Seni çok özledim. Ne balерина yaptım. А bu ne bir kadar da bakacak. А bu ne? O beni. Uçak ona köpek. Özledim. Uçak ona köpek to Aa, tı binek binek. Usayım. Endi tuku. Aluşta'dan eski geri. Tata, baba, tata, bak, tata, bak. Tata, bak. Tata, bak. Tata. Tata, bak. Tuzbege. Tata, gebede. Aluşta'dan. Anne da Думаю, так все на время. А сейчас время не судим, не судим. Babacığım merhabalar çıkarsınız da sorunuz. Yazın bu kadar var. Sonra sokacağım. Evet. Hadi sen. Tak. Aluşta'da eski geri. Ага. Anne, damla. Elimizden biz koşlar. Sadece kalmış bir koyduz. Biz yemek çok lakin. Biz kara çürçelmede kalırız. Ve de video baktığınız için pek çok sağ olunuz. Ana. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline. Qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.